Oh boy, una dey see something so. That is the billionaire man, Davido's father, Adeleke himself. He just arrived in preparation of Davido's marriage. Oh boy, who dey there? Who dey so so? Wetin dey play? Na Chioma and Davido. Na their matter. Na im dey social media right now. All road leads to Lagos for the marriage of Chioma and David. My people, una equally see the video wey dey play for this background. Davido and Chioma dem dey dance. Na there Davido do finish. He carry Chioma hand. He put am for him waist. He say, "Hold the waist. Na your own." Ho, ho, ho. Una dey see am so. He say, "Hold the waist. Na you get am. Nobody follow you get am. Anybody wey wan cry, make e cry." Na Chioma put hand for the waist. He hold am well well. Now say yes. When Chioma hold the waist, he come begin dey give am. He dey give am ashawo vibe. Now say, "Chioma, yes." Na so dem dey do am. If you no sabi am, learn am. All those people wey be say their eye dey chook for Davido, make their eye go back quick quick. Chioma get all of them. Ashawo vibe o, im get am. Housewife vibe o, im get am. Everything wey woman need to get as a housewife, Chioma get am. So wetin come dey play? Na this one make people wan just kpai for Davido matter. Hey o, Chom Chom, carry go. Na Baba God give you. See, there's something I want you guys to know. And I mean, I think say most of una no know this one. Listen and listen very good. Una see the time when David and Chioma get gbege, when they get wahala. Papa Davido go meet the family of Chioma, go beg them. He said they no fit do without Chioma because David say, if he no be Chioma, he can never be like Chioma. Papa David go beg. He go beg o before Ifeanyi kpai o. Wetin equally dey? Una see say the kpai of Ifeanyi no be ordinary. Before the Ifeanyi kpai, una know wetin happen? Chioma room, e burn. Nobody know wetin make the room burn. E just set on fire. Wetin make am set on fire? Nobody. That was just sign say evil thing wan happen. Before you know it, e begin kpai. Chioma went through a lot. They didn't want this marriage. In short, that particular period when this thing happened, they were equally trying to find a way to plan for the wedding. Na im this thing happen o. They were planning heavily for wedding, for their marriage. Na im Ifeanyi just kpai. Why? They no want make these two couple make they enjoy themselves. But as Baba God, wey dey the throne, wey dey see to the affairs of men, he come do finish. He come say, "Your pikin wey they comot from your hand, when they kpai," he say, "I go replace am with two for you, so that your days of mourning, you go forget am." And that is what God did. He actually did it. He give am boy and he give am girl. Make he take mellow down. And the Baba God wey give am those twins, he go still give am another one. So wetin be the jealousy for? Wetin be the envy for? Chioma stood the test of time. She actually behaved like a wife. Even when Davido dey do anyhow, anyhow, he stay one place. He no say because Davido dey waka kurukere, make she herself dey waka kurukere. No. She stay one place. Una see all the time una talk say Chioma don waka comot. E dey one of their house. E dey there. Wahala no dey. She wasn't misbehaving because she know the kind of person wey she be. She is a lady or a girl of class, a girl of repute, a girl wey be say e know her worth. She does knows her worth. She is classic. What else do you want in a woman? Chioma has everything. My people, Chioma, carry go. Na Baba God give you. Who dey there? Who wan follow you struggle for Davido? Nobody. Grace, e dey your side. You are an epitome of beauty, brain, humility. What else? Davido, you are blessed. I'm not going to tell you that you are lucky. You are blessed to have a woman like Chioma. Woman wey no go come dey drag you for social media. Wey go say, "Eh, Davido not give me money to go market o. Davido not buy wig for me o." You keep yourself. You no see the other one. She by herself expose herself. Na she come tell the world say Davido no get her for children in pikin. Davido no do this one, no do that one. Na she dey take care of the pikin, not knowing that Davido was actually still taking care of Imade, even when he was deprived from seeing the daughter. At the end, that was why the logistic manager of Davido, Israel, talk say na him oga money na him dey show for Imade body and the woman body sef. When the logistic manager make that statement, wetin happen? Sophia don come and don give woto woto to Israel. But the truth is this: Davido dey try. He is doing all he needs to do. Just imagine Davido buying a house of 200 million in Victoria Island for the daughter. Say, "Go stay there. Na your pikin house. Na me buy am." You say no. You say you ready to dey pay 5 million annually for accommodation. Na sense be that one, abi na foolishness? A normal person would have accepted the 200 million property wey Davido buy for Imade. If the property na for Imade, no be your own, no be your daughter, no be you born am for Davido, because your greed no get sense. You just wanted to be collecting 500 million annually. So if you come, if na continuously you want to collect the 5 million till you don old, you come buy. E no go be like that now. But the property wey Davido buy was forever, and it was bought in your daughter's name. You say no. You say your eye dey chook for money because sense no dey your head. I know say people never analyze the matter like this before. When I read the statement, na now I know say, okay, this girl na person wey like money. Money na im value. The property wey dem say dem buy for 200 million, if you sell am, e no go come pass that 200 million. In short, wetin make you wan sell am for? Na im make the uncle of Sophia Momodu no equally dey her side. Because e know the truth. Because Sophia Momodu know say im uncle dey in support of Davido. Sophia Momodu, what did she do? E stop to dey follow im uncle for Instagram. E come begin dey give im uncle woto woto, which is wrong. Which kind life be this? Sophia, you need to learn. In case you see another person wey go gree put you for house, your character, e wowo, e yeye. E wowo and e yeye. The way wey e be say you take disrespect your uncle, Dele Momodu, no be am. Dele Momodu wey be say Nigerians dey respect. You disrespected him. My people, no be that one I come for. Na Chioma and David na I come for. Na the celebration wey we dey go do for Lagos na I dey happy for. Because Lagos I come. I dey fly over. We go do this wedding together. Congratulations to Davido and Chioma once again. You see that hand wey Davido carry Chioma, he put the hand for him waist, make Chioma hold am. Chioma no leave the waist, hold am. Who wan kpai for the matter, make e kpai. That's all I can say. Love you both. Have a nice day, everyone, and bye.